India le Bangalore sunga khu Pakistan te toh ikikap lou ham? Ipi tia le China te toh hin hiche Delhi khopi a khu ikikap lou ham itia ahile, gamgi jouse a hi India sepai hangsan hon angah u ahi. Hiche angah ho hi athisan u aphal ngam uva, chule ahinkho jong apehdoh ngam uva kiphal u ahi. Athinom chu hipouvin, ahivanga athi ngam chu hiche u ahi. Chutah le amaho athi ngam uva kichai louva, athi teng ule anu le apa jong chapa bei aso u ahi. Chule mipa ahi a le athi teng le ajinu jong meithai aso u ahi. Achate jong chaga genthei aso u ahi. Hia chu gamgi ngah ho a sacrifice u akiphaldoh nau hi alen alen asang asang ahi. Hijeh chun gamgi a phatah a gamgi eingahpeh jeh uvin, imelma ho ahung lhung jou pouvin, eiho dam le bit in imu uvin ahi. Itahsau hi asunga lhagao um ahin. Hichun gamgi a um ho hin itahsau eivenbit uva, ilhagao u jong eivenbit piu ahi. Gamgi ngah ho hi gam jong angah uva, itahsau jong angah uva, ilhagao u jong angah u ahi. Hijeh chun amahon eivendoh nau hi sangtah ahi jeh in, tunia eimolimsan pau, isopi pau jong hi jana sangtah kapen ahi. Inam uva dinga jong sumil hoi hitalou ahitah jeh in, insung mite jong puna jong leu hen tuni hin bomb a thi, thal a thi kiti hi gal hangsan ahi. Adang a thi ho jong gal hangsan ahi ahi. Tuni hin ithi dan u jong, boujang natna jong la potin, lhasetna jong la potin, galhang thi a thi ahi, pasal thi a thi ahi tia ilah uva ilungmon diu hi Pakai jal a iga kitilkhou nom u ahi. Chule ajou a isei bang uvin, ithiu jongle Pakai a dinga thi ihiuvin, ihin u jongle Pakai a dinga hing ihi jeh uvin, tunia adam nalai chengse jong ibonchauva hi inam ding le Pakai a dinga ihin uva idam u angaijin, chujongle tunia thipa jong hi gam le nam a ding jengse hilouvin, Pakai a dinga thi hitah jeh in, nikhat tengle Pakai angsunga loupi tah a ikimuto diu kinem a hinkho iman diu hi tunia ikivailhahna theisun u chu ahitai ti chu iga seinom u ahi. Chule tunin ajou in aloipau, ahilouleh lamkaipau houlimna neijin, ahoulimna chun manchah thei tah le sinthei umtah ahi ti chu aseitan. Imphal a genthei hahsatna second MR a jong hin thu hin, thangtomna nei a chu jong alungthim hi kihoh a, tua hi kapan lou le ti kapan dem ti chu ama hi khang a ahi. Hitabang akhah lona jal a chu hichan gei hi atu ahi. Eiju hi sotna pat a alarm clock, alarm warning bell eikimeh khum jing akhangdoh theilou te kihin. 2015 kum chun Imphal a KBC office a compound chunga khun A4 size a kijih lekha tamtah ana kineh lut in, kavet uva ahile, "Go back, refugee," ti chu ana kijih ahi. Pu Thangkhosei Haokip, Kuki Inpi President Pu Animlai hin, adang dang Homlai hin, Pu T Lunkim hin, Pu Prem Vaiphei hin, abonchauvin ana kihoulim in ahi. Hiche lai a ana kisei chu CCTV beh kikoi ute ti ahi. Ikhah lou lou ahi. Mihon einoh nau hi 2015 masang peh hitan, amavang alarm clock kikoi pa, warning bell kibol chu ikhah doh jou lou ahi. 2020, 21 dunga jong sakhi ikap uva jong, ipi ham ibol uva jong le refugee tag eikipeuvin, alarm eikibol hin, warning bell hin, ivang ikhah doh lou ahi. April 28 na hiche lai a Lamka khopi a program ibol uva, thil tamtah soh jong chu alarm um hin, ahivangin kikhang doh lou ahi. Ahivangin isopi pau hi second MR a pat na hi adang a jong khangdoh nante, second MR a pat na lungthim hi khangdoh a, thil hi thil bai hipoi, kachi kanam kahuhdoh lou a le hithei lou ding ahi tia ana kigel lhahna pa chun, a-inkoten jong pu khatvei beh hung nen, khatvei beh hung in tia akou vang pa nom talou ahi. Ajeh chu ama hin nationalism hiche lungput pa chu anei tah jeh a, patriotic tah a hinkho man pa hi eihon ituh tang jou talou ahi jeh in, oi jong oimo pou tin, lhasetna jong nei pou tin, ama hi akhangdoh in akhahdoh dungjuiya inam a dinga hinkho phal e ti hi tunin itahlang nom u ahi. Insung mite lungmong utin, chule ama le kiloikhompi frontline hero ho jong Pathen in damna napeuvin tin, tunung tuvan tengle nalah uva melset tah a lam chom chom a toset ho natoh talou nadiuvin Pakai Pathen in naumpi uhen ti chu iga seidoh nom ahi. Insunga jong Pakai Pathen in naumpi uvin tin, Songdoh houbung le Songdoh khomite jong Pakai Lhagao in naumpi uvin tin, inam pumpi jong Pakai in eiumpi uvin tin, tunung tuvan tengle Pakai jal a kitilkhou a kilhamon to jing thei dingin Pakai Jesu Christa Lhagao Theng thilbol theina chu inam pumpi chunga um tahen ti chu iga seinom ahi. Isopi pau vailhahna taona khat inei diu ahi jeh in, i umna mun cheh uva, galhang khat athi tah jeh in, ama salute ibol nau, ijabol nauvin, i umna mun cheh uva hung dingdoh khom a taona nei dingin kahin tem uvin ahi. Jangminlun Gangte, na hangsanna, chule na thangtomna ho jouse, na pudoh soh kei jin, galmun a, alor front line a hin, na hinkho na hin chan in. Ahivangin na nam miten, ka kithanggatpi uvin, ka jumpi pouvin. Tuni in, Inpi ho ahin, civil society organization ho ahin, houbung ho ahin, naloi nagol ho ahin, kabonchauva hiche lai mun a hi kahung uva, nangma jabolna kahung peu ahi. Na lhaset thei lou ding, galhang a thi nahin, nikhat teng jongle na lungdamsa phatah a kahin vuipi diu, chujongle na min jong hi sana tui a hung kiche nalai ding ahi. Tu khang hilou a khang son son a jong, nangma hangsan le nangma thusim hi seichul theilou le seitoi theilou a hung kinei jing ding ahi jeh in, sopi Jangminlun Gangte, lungmong lhamong a nache ding ahitai, lhaset in ti hi Pakai mina kahin vaihahna ahi. Taona nei ute. Pakai, tuni nachate ho, thina le manna katoh pet tauva jong, kakilhamon to thei uva, kakitilkhou to thei uva, lam chom chom a program kanei thei jeh uvin, vangpha kakisa uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Tunia kasopipau hi, galhang ahin, kagam u eihuhpiu ahin, katahsa u eihuhpiu ahin, kalhagao jong tamtah eihuhpiu ahi jeh in, ama jal in namin loupi kathangvah uvin ahi. Mun chom chom a kagam ina ho hijongle, tunung tuphat ding jongle, itobang a hi suhkhel tohkhel na um talouva, nangma jal a melmate angsunga ama nadalha, atohkhompi, alou le agalsatpi, insung mite le loi le gol ho jouse jong aumna mun cheh uva, hin theina le dam theina le nangma jal a protection napeh dingin, na angsunga kataopi uvin ahi. Tunia kakingailutna jal a houlimna chom chom kanei u hin, kaseikhel, kaseival u le neingailou uvin lang, kaseikha ho hi, kilungmonna kanei uva, nampi a dinga jong kitilkhouna pat a, naloupi phondohna pan theina dingin, hitiho jouse hi, nakhut thenga kakatdohsah in, Amen.